ናይስጥልን ክቡራን ክቡራት እንኳን ወደ ጨዋታው ወይም የጨዋታው መንገድ ፕሮግራማችን በሰላም መጣችሁ። እንደተጠበቀው ከዛሬ ሳምንት አቆም ነው የአድዋን ጌም መስራት ጋር በተያያዘ አሁን ሁለተኛው ኢተሬሽን ላይ አምስተኛው ስፕሪንት ነው ዛሬ ሴሽናችን የሚሆነው። ባለፈው ካቆምንበት ነው የምንቀጥለው። ከመጀመራችን በፊት እርስ በርስ እንድንተዋወቅ እዚህ ሁላችሁም ያላችሁትን ራሳችሁን ልታስተዋውቁ መድረኩን ልስጥ። ከማን ይጀምር? ሰሊ ወይ ፓፒ። እሺ እንዴት ናችሁ? እንዴት አመሻችሁ? ሰላም እባላለሁ። የጨዋታ መንገድ ፖድካስት ተከታታይና ተሳታፊ ነኝ። እንኳን በድጋሚ ለአድዋ ጌም ሴሽናችን በሰላም አደረሰን። ጂኦግራፊ ነው ባክግራውንዴ። ከረንትሊ ያዘ ፎቶግራሜትሪስት ነው እየሰራ ያለሁት። ይሄን ነው ማለት የምችለው። በጣም እናመሰግናለን ሴሊ። ያሬዶ ይሰማል? ያሬድ እባላለሁ። የዩዘር ኤክስፒሪየንስ እና ኢንተርፌስ ዲዛይነር ነኝ። እንግዲህ ላይክ አሁን 5 ዓመታችን ነው። ስለዚህ አይ ቲንክ እስካሁን ድረስ አሪፍ መተናል። እንግዲህ ከባለፈው ቀጠሉትን ዛሬ በደንብ እንሰራለን ብዬ አስባለሁ። መልካም ምሽት። ቴንክ ዩ ያሬዳ። ከዛ አይ ቲንክ ዳኒ ማይኩ ስለማይሰራ ይሁን እንትኑ ማይኩ ይሰራል። ሶፍትዌር ኢንጂነሪንግ ግራጁዌት ነኝ ብሏል። ፉል ስታክ ኢንጂነር ነው። ላስት ዊክ እንዳልኩት I can't speak because my mic has a problem, but excited in the progress. Thank you for coming, Dani. Well. ማሻአል ሚዲያ ማለው ብላለች። ስለዚህ እኔም ዳግም እባላለሁ። በባክግራውንድ ሶፍትዌር ኢንጂነር ኢንጂነሪንግ ተመረቁ። ስፔሻላይዝ ሶፍትዌር ኢንጂነሪንግ እና ጌም ዴቨሎፕመንት ላይ ነው። ስለዚህ ከባለፈው አብዛኞቻችሁ ባለፈው የነበረ ስለሆነን ወደ ዋናው እንገባለን። ይሄንን ቦታ ለጋሽ ያሬድ ተውና ወደ ጌም ቦርዳችን ወይም ወደ ጌሙን ዲዛይን ወደምናደርግበት ቦርድ እንቀሳቀሳለሁ ማለት ነው። Okay. Where is the link? Yaredo mute ታረኝ
ይሰማል? ይሰማል? So ባለፈው ሳመሪ አድርጎ ለመጀመር ያህል ያሬድ so ባለፈው ያየናቸው ፖይንቶች ነበሩ ለማስታወስ ያህል የሚኒመም ፕሮዳክት ወይም መጀመሪያው ፕሮቶታይፕስ እናስቀምጥ የወሰድናቸው 3 ኮር ሜካኒክሶች አሉ ነበሩ አኩሙሌሽን አንደኛው ነው አኩሙሌሽን ማለት የዩኒት ነምበርን መጨመር ወይ መቀነስ ነው ሁለተኛው ደግሞ ያለው ሙቭመንት ነው ለዚህ ዩኒቶች አኩሙሌሽን ስንል ለማስታወስ ያህል ዩኒት ነምበር ይሄ አንድ ዩኒት ነው ነምበርን ቁጥር መጨመር ወይም መቀነስ ነው አኩሙሌሽን ሁለተኛው ሙቭመንት ነው ሙቭመንት ማለት የዩኒት ነምበርን ማንቀሳቀስ ነው ከሶስተኛውና አይ ቲንክ በጣም ስፔሻል ያደርገዋል ለኔቲቪኬሽን ነው that's what's called specialized styles ናቸው specialized styles ማለት ስፔሻል ፓወር ያላቸው ዲፈረንት ታይሎችን መጠቀም ማለት ነው ዛሬ እንሰራለን ብለን ያሰብነው የባለፈዎቹን just summarize you target and so ባለፈው ተነሱ ፖይንቶች ለመጀመር ስፔሻል ታይሎች ጋር ስንመጣ ያስቀመጥናቸው አሉ like some of the special tiles fixed ቢሆኑ some of them are structured changeable ቢሆኑ ያልናቸው አሉ ለምሳሌ ተራራ መሳሰሉ ስፔሻል ታይልስ ፎርማቶች እነዚህ ፎርማቶች ፊክስድ ቢሆኑ ምክንያቱም ጂኦግራፊካሊ አይለዋወጡም ከዛ ደግሞ some of them ደግሞ ስትራቴጂክ ሆነው አሁን ሞቲቬሽን ምናምን ያልናቸው እነዚህ ደግሞ መሆን የሚችሉ ስፔሻላይዝድ መሆን የሚችሉበት ባለፈው ዲስከስ አድርገናል ሌላኛው አስቀመጥናቸው አሁን ሶ አራት አይነት ፎርማቶች እንዲኖሩ በአራት አይነት ስቴፖች እንጠም like the planning እና ከዛ ደግሞ የአክሽን ፕላን እንዲሆኑ ከዛ ደግሞ የጌም በራሱ ፕላን ያደርግ የሚችለው kind of multiple gameplay ነገር እንዲኖረው የሚያሰብነው አለ ሎስ አቨርዥንን ለማስገባት ያሰብነባቸው ፖይንቶች አሉ ለምሳሌ ሚስ ኢንፎርሜሽን አስ ስፔሻላይዝድ ስታይል ያሰብናቸው ያስቀመጥናቸው አሉ then ዩኒት ላይ ዩኒቶች አኩሙሌሽን ላይ እና ዩኒት ሰብትራክሽን ላይ ያስቀመጥነው አለ ተጨማሪ ኤችፒ ሚል ቢገባበት ብለን ያወራነው አለ there is an ambush mechanics where planned ከሆነ በግማሽ የሚሄድበት or ኮምፕሊት ዩኒቱን ሊያጣበት የሚችሉ ብለን ያስቀመጥናቸው አሉ ዛሬ የምናየው ስለዚህ ባለፈው ሳምንት እንትን እናርግና የዛሬውን ዲስከስ እንድናደርግበት ያህል ትልቁ ፖይንት ዛሬ እናወራለን ብለን ያሰብነው how the game should play ከጌም ጋር ነው ጨዋታው ሀፕን የሚያደርገው ባለፈው ዲስከስ አድርገናል ሶ ፈንዳሜንታል ፋውንዴሽን ብለን ያስቀመጥነው አንደኛው ፖይንት ፓፒ ጥያቄ አላችሁ ዙም ላይ እሺ እሺ ምንድነው static tiles gameplay the same place now so before the game starts add meter during the match
Okay, so the question ዳኒ ያነሳው question ምንድነው? ቀደም ስናወራ ስታቲክ ታይሎች እና ስትራቴጂክ ታይሎች ይኖራሉ ብለን ያስቀምጣቸዋል። እና nothing we have decided nothing to be fixed እንዲሆን ግን ስታቲክ ታይል ስንል fixed ታይል ናቸው throughout the game ግን once the game set up ከተደረገ በኋላ ማይቀየሩ ማለት so most probably it's going to be at the start of the game ነው የሚሆነው እሱን አሁን የሞከርነው የምናየው ነው የሚሆነው መሀል ላይ ግን ማይቀየሩ ነው ሊሆኑ የሚችሉት ስለዚህ yes most probably መጀመሪያ ጌም ዋን ቤዝ ሲደረግ ወይም whenever ታይሎቹ ሪቪል ሲደረጉ ሪቪል ተደርጎ ከዛ በኋላ ግን ማይቀየር ነው ማለት ነው ለምሳሌ if there's a mountain tile transparent ሆነ visible hidden ሆነ visible ይሄ tile would be completely in that space throughout the whole game playing session ማለት ነው is that clear okay ስለዚህ መቀጠል ይችላል ጥያቄ አለ So let's start. Is that a question? How should the game play? ጌሙ እንዴት ይጫወት የሚለውን ነው የሚሆነው ማለት ነው ያ የጌሙ እንዴት ካውንተር ፕሌይ ያደርጋል ኦኬ አገን ዘ ጌም አይደል ያለው so ጌሙን ካውንተር ፕሌይ ያደርጋል so አስተያየት ካለ ብለን ከሱ መጀመር እንችላለን ፓፒ I don't know እንትን ከሆነ ግን ኖርማሊ የጌም ካውንተር ጌሙ ራሱ ካውንተር ፕሌይ ሲያደርግ ወይም ከጌም ጋር ሲሆን ጨዋታ እንዴት ነው የሚለው የሆነ ብሪፍሊ እንትን ብትለን maybe would be okay better I don't know so ልታካትቷት ከሆነ yeah okay game play mechanics ላይ ነው ከዚህ በፊትም ጌሙ the gameplay would be players versus the game ነው ያለው so players versus the game ማለት all of like it's a complete collaboration የምንለው ፎርማት ነው so the whole players ጌሙ ኖርማሊ አሁን ፕሮቶታይፕ እየሰራን ያለ ነው አናሎግ ጌም ስለሆነ if it was a digital game it was easy በኮድ የጌሙን ተርን ራን ማድረግ ይቻላል ለምሳሌ think of ቼዝን ብናስበው ቼዝ ስንጫወት አንድ ፕሌየር ይሄዳል ከዛ ሁለተኛው ፕሌየር ሲሄድ ሁለተኛው ፕሌየር ኢንስቴድ ላይ just የተጻፈ አልጎሪዝም መሆን ይችላል ማለት ነው ይሄኛውን ከሄደ ፕሌየር ኮምፒውተር ፕሌይስ ይሄኛውን ያልን we can actually program the computer then in terms of when we make it an analog game player 1 እና the game either game በሌላ ፕሌየር መተካት አለበት በእኛ ኬዝ
complete collaborative game ነው so instead of player 1 ከተጫወተ በኋላ player 2 on behalf of player 1 ራሱ on behalf of the game መሄድ አለበት ማለት ነው ለምሳሌ ኤግዛምፕል ለመስጠት ያህል think of አሁን ፓንደሚክ የምንለው ወይም forbidden island የምንለው ጌም አለ so ምንድነው የሚሆነው ፕሌየሩ ተጫዋቾቹ ስቴፋቸው ላይ they will make a move ካደረጉ በኋላ then instead of the game they take a card okay so there will be randomly የተደረገ ካርድ አለ ያን ካርድ ፒክ ያደርጋሉ ማለት ነው so ያ ካርድ የሚያዛቸውን ይሄዳሉ ያ ካርድ is in a way ጌሙ ካውንተር የሚያደርግበት ፎርማቱ ነው ማለት ነው so እንደዚህ ያደረገ መጫወት ይችላሉ so እንደዚህ ጌሞች actually ብዙ አሉ ሶሎ አሁን ለምሳሌ ማንዴላ ምናምን ይባላል ለብቻቸው የሚጫወታቸው የካርታ ጌሞች ይሄን ሜካኒክስ ኢምቤድ አድርገዋል so this is and mechanics know how the game can play on behalf of like how the player will play in behalf of the game ማለት ነው so every move ካደረገ በኋላ በእኛ ኮንቴክስት ምን ማለት ነው or ለምሳሌ ሌላ ኤግዛምፕል ለመስጠት ያህል Dungeons and Dragons የሚባል ጌም ታውቁ ከሆነ usually what happens is ጌም ማስተር ይኖራል ጌም ማስተር የሆነ ታሪክ ይናገራል ከዛ የሆነ ቦታ ይደርሳሉ ተጫዋቾቹ ከዛ they have to roll a dice ዳይሱ ላይ ያለው ተራ ወይም ዳይሱ ላይ የሚወጣው decides how the game will continue ማለት ነው so በእኛ ኮንቴክስት for example if you have an enemy እና if you have a player so but let's this is me as a player move ካረኩኝ በኋላ instead of like the enemy I can draw card that actually would decide how this would be unfolded does this make sense yes ሌላ ተጨማሪ ጥያቄ አለ okay so in that case let's continue on so አሁን ሁለት አማራጭ ናቸው we can actually completely make it randomized so randomized ማለት ጌሙ ነጣ እየጣለ ነው የሚሄደው ማለት ነው randomized ሆነ ጌሙ ነጣ ይጥላል ማለት ነው so ወይ randomized ነው ወይ ሁለተኛ it's in a way we have to make the gameplay የኮምፒውተሩን እንትን ስትራቴጂክ እንዲሆን ማድረግ የምንችልበት አማራጭ መፍጠር እንችላለን ማለት ነው so randomized ሆነ ማለት የኛ ሙቭ ላይ ዲፔንደንት የሆነ ሙቭ አይደለም always random ነው ሙቭ የሚያደርገው the player ማለት ነው ወደ ስትራቴጂ ከሆነ it's going to be more or less እየከበረ ይመጣል so እኛ በሄድነው ሙቭ ዲፔንደንት የሆነ ሙቭ ነው የሆነ ይሄን ተመሳሳይ like forbidden island እንደ ኤግዛምፕል ብንወስደው forbidden island ላይ አንድ ሳምፕል ብናይ ለምሳሌ what happens is as the game progresses ለምሳሌ ስንጀምር we call it disaster cards so ጌሙ ሲጀምር ምንስባቸው disaster ካርዶች
ሁለት ይሆናሉ ግን as we progress in the game ይሄ ዲዛስተር ካርድ ቁጥሩ እየጨመረ ይመጣል ማለት ነው እና ልክ ልንጨርስልን ሞር እየከበደ ይመጣበት ስታይል አለው እንዲህ ካደረግነው ሞር ኦር ለስ ቴንስ ያደረግነው እንመጣለን ማለት ነው ለምሳሌ ይሄኛው በእኛ ጌም ላይ ምን ማድረግ እንችላለን ስንጀምር we might add 2 units መርሳት የሌለብን ሶስቱን እንትኖች እንዳነሳቸው which is the accumulation the specialized tile እና the movement mechanics-ዎችን keep የምናደርጋቸው so ለምሳሌ as every turn moves if an enemy accumulation ቢጨምርለት now this could be somehow of a strategy kind of gameplay ነው የሚሆነው እየከበደ ስለሚመጣ ማለት ነው whereas ለምሳሌ ይሄን ፒስ ወደዚህ ለማንቀሳቀስ ወይ ወደዚህ ለማንቀሳቀስ we have to know where the የኛ enemy ቦታውን as a function ማወቅ ስላለበት like ሙቭን የምንጠቀም ከሆነ maybe ካርድ ሆኖ የኢነሚው ሎኬሽን እዚህ ከሆነ እዚህ ጋር ይሄድ ወይ እዚህ ከሆነ እዚህ ጋር ይሄድ የሚል አይነት ነው ስትራቴጂ ካለ ነው ማለት ነው specialized styles we can actually give the game a boost by having maybe then the game ብቻ የሚሆኑ specialized styles so we can have like ለምሳሌ ቅድም ባለፈው እንዳልነው two types of tiles አሉ ለምሳሌ static tile እና let's say a dynamic tile we might add a third type of tile ለምሳሌ which is የጌም ታይል ሆኖ እነዚህ ታይሎች more added እንዲሆኑ as the game progresses ማድረግ እንችላለን strategically more covered እያለ እንዲመጣ ማለት ነው do you have any other ideas you can suggest or clarification ከፈለጋችሁ ከናችሁ move ያደርጋል አይደል ኤክስቴንሽን ማክሲመም የሚያደርግ ነው እንትን like accumulate ያደርጋል move ያደርጋል እና ደግሞ ስፔሻል ታይምስ እነሱ ይሰራሉ so that's what we were talking about like so ያሬዱ ከሰማችሁት ያሬዱ ያለው this question is ሶስቱ ሜካኒክሶች አሉ ሶስቱ ሜካኒክሶች would the game play all the three mechanics no we can say yes ምክንያቱም like one thing we can actually agree is randomized እንዳይሆን እንፈልጋለን በተቻለ መጠን ጌሙ ሲሊ እንዳይሆን ማለት ነው ማለት will not even be a good bot like it's going to be a terrible bot like ምክንያቱም always chance based ነው የሚሄደው ማለት ነው but እንዳልነው አሁን accumulation በማብዛት ከሆነ we can actually make it strategy so yes ሶስቱን ሜካኒክስ መጠቀም ይችላል ግን ሶስቱን ሜካኒክስ ሲጠቀም ስትራቴጂክ በሆነ ወይ መጠቀም ያለበት ያከበደብን ወይ ካውንተራችን ያከበደውን መምጣት ያለበት እንጂ ራንደማይዝድ መሆን የለበት ስለዚህ ሳይ ሙቭ ሲያደርግ ለምሳሌ if you just move አድርግ ወደ ቀኝ ወደ ግራ ሙቭ አድርግ ካልከው ከኛ ዲፈረንስ to our play ካልሆነ የሚያደርገው become so randomized ስትራቴጂያችንን makes it meaningless ማለት ነው yeah so I think ካሰብነው ሀሳብ ጋር more of the strategic way ፊት የሚያደርግ ይመስላል ግን if possible አሁን ከምናስበው ሀሳብ ትናንት ማነው ባለፈው ሳምንትም ከዛም በፊት ባወራነው ሀሳብ more of a strategic ቢሆን ነው የሚያስኬደው ከጌማችን ጋር ማለት ነው
ግን we still can have ይሄ የራንደም ቨርዥኑም ልናደርገው እንችላለን አዞፈቱ ጌም ፕሌዎች ማለት ነው ጌሙ ኢዘር በራንደሙ ወይ መጫወት እንችላለን ኦር በስትራቴጂኩ ማለት ነው randomize ካረግ ነው እንዳልኩ randomize ካረግ ነው the problem would be the game would not be like likable አረግ ስለዚህ ምንም ቢሆን ስትራቴጂ ካረግ ሁለቱም ስትራቴጂ ኦኬ አይ እንትን እያሰብኩ ነው አንተ ያልከውን ጭንቅላቴ ላይ ሰመራይዝ ለማድረግ እየሞከርኩ ነው ሶ በሁለቱም ስትራቴጂ ኩል ጎል አቺቭ ማድረግ አንችልም ነው ኦር ተመሳሳይ አይሰማም አሁን ይሰማል አይ አሁን ባልከው ሁኔታ ከሆነ በራንደሙ በስትራቴጂኩም ሄደን the same objective achieve ማድረግ አንችልም ነው ወይም ደግሞ the same kind of satisfaction ላይ አንደርስም ነው exactly okay then maybe ለአሁኑ እኔ በፐርሰናሊ የሚታየኝ ስትራቴጂኩን ሞር ብናብላላው ነው ፐርሰናሊ ዳኒም ኦልሬዲ ቴክስት ላይ እየጻፈ ነው so yeah so like strategy let's choose strategic can you read it exactly so yes we might need to add a lot so rules no so we have agreed for it to be strategic ዩን ብለን ዲሳይድ አድርገናል now ቀደም ወደ ተባለው እንድናመጣው ነው so there are a couple of ways we can actually make it strategic ቀደም እንዳልነው ሶስቱንም ሜካኒክሶች እንጠቀም ከተባለ እና በሳምፕል ማሳፈር ነው so we have and one way of making it strategic is so the more we play the more harder it becomes like when the game counter እየከበደ ይመጣል so kind of more harder የሆነ እንዲመጣ ነው as the game play እና ሙቭን ለምሳሌ ብንወስድ አኩሙሌሽን ብንጀምር አይ ቲንክ ጥሩ ነው so አኩሙሌሽን ብንጀምር አሁን ስለሚታወቀው ያሉን አክሽኖች እኛ ስንጫወት what accumulation means every round like we can add units to our pre-existing units so this is like one thing we discussed so መጀመሪያ አንቺን ብቻ ነው ሰራት accumulation ብቻ ነው ሰራት መጀመሪያ እንዴት how should we play okay so on accumulation pick አድርገን our play ምን ይመስላል የሚለው ጋር እንምጣ so let's say the game starts and I add a unit ከዛ ቀጥለን የሚመጣውን ዩኒት በሚቀጥለው ተርን ላይ should we add እዛው ኤግዚስት የሚያደርግበት ቦታ ላይ አድ እናድርገው or ባለፈው ዲስከስ እንዳደረግነው maybe should we have a specialized time where units are on board ነው ለምሳሌ ይሄ ከሆነ entry time always add ማድረግ ትፈልግ እዚህ አድ ያደረግን ከዛ it has to move to be accumulated so always ሲገባ አንድ መግቢያ ነው ያለው በሱ በኩል እየገባ እየተንቀሳቀሰ መሄድ የሚችል ነው so we have these two options of accumulating resources should we add units existing ያለው location ላይ ለምሳሌ ሁለት ቦታ ቢኖረኝ በተራይ እዚህ ጋር አንድ ከዛ በሚቀጥለው ተራይ እዚህ ጋር አንድ ይጨምር wise should there be locations and we always introduce a new unit and then this unit moves along so Danny just an idea don't know
physically happened in reality in the world that you could try adding more reinforcements for the game after some time. So that we won't let the player take his time. Time. Reinforcement in the form of time, no way. Casting is but so you have time for your gamer game reinforce so like in the pandemic to the current. Can you repeat exactly what you say? Okay. We could try adding more reinforcements for the game after some time. Oh, so but time አይደለም. So exactly. So what we're saying is ለምሳሌ first turn ላይ the game would have, let's say, and unit. So every turn like we can actually give the game one more unit. Or ለምሳሌ አራተኛው turn like we can actually give it. This is how actually pandemic works. For so as the game increases, we increase the hardship of the game by giving more units for the enemy. This is one way we can actually look at accumulation. ፓፒ to go back አንተ ያነሳኸው ላይ ማለት ነው ይሄ በተለይ አንድ መግቢያ ይኖረን ወይንስ መግቢያ ኖሩን ኢንትሮዲዩስ እናደርጋቸው እዛ መግቢያ አይሰማም so weird ኔትወርክ እንትን ሆኗል ማለት ነው አሁን ይሰማል ያሬዱ አሎ ሰማ then እሺ በቃ ፕሮብሌሙ ከኔ ኔትወርክ አይደለም ማለት ነው so ማለት የሚታየኝ እንደ የት ሄደ እንትኑ ኧረ መልሱልን የጌም ቦርዱን ወያኔ ዶፊት ላይ እንስራ ፓፒ አሁን እንዳደረከው ሞር ጌሙን ሃርድ ለማድረግ ስፔሻሊ ከሆነ ሌቭል በኋላ እቺ መግቢያ ኢንትራንስ ስታቲክ ሆና የሆነ ቦታ በሷ የገባህ ብቻ ዲስትሪቢዩት የምታደርገው ቢሆን more than you have to choose where to move እና የት ማስቀመጥ እንዳለበት ዝም ብለህ አምጥተህ randomly የፈለከው ቦታ ማስቀመጡ it may not make more sense ማለት ቀላል ይሆናል every round ላይ the same way ከሆነ የሚሄደው the same logic ነው የሚሄደው ግን after some maybe move እንትን ብናደርገው ስታቲክ ብትሆን እቺ ሙቫና የገባህ በሷ ብቻ የገባህ ብቻ ዲስትሪቢዩትድ መሆን ብትችል ጥሩ ነው ለዛ ነው የማስበው I think like ሰላሚና ሰፖርት ማድረግበት ሌላኛው አንድ ምክንያት አለ በመጀመሪያ አይዲያ በጣም አሪፍ ነው ከሚለው ጀምሮ አይሰማም እሺ so አይዲያው ምንድነው like እንትኑ ነቢያቸውን ስታቲክ ማድረጋቸው ጥቅሙ አንደኛው ስፔሻላይዝ ታይሎቹ እና ፕላስ ደግሞ የሰዎችን ታይል ላይ መሄዳቸውን ዋጋ ይሰጠዋል ያበዛ ምንም ዋጋ የለውም like ሰዎች ሶስት ግሪድ ከሄዱ በኋላ like እዛ ላይ ተጨማሪ ዩኒት የሚጨምሩ ከሆነ like የሚቆጠረው እንጂ ትራቭል ባለው ነገር አይኖርም ማለት ነው ምንም ኮስት ያደርጋቸው ሁለተኛው ዩኒት አድ የሚያደርጉ ታይሎች የምንጨምር ከሆነ ያ ማለት አንድ ታይል አንፎልድ ሲያደርግ እዛ ላይ ተጨማሪ ዩኒት የሚያገኝ ከሆነ እሱ ደግሞ ኢንዳክሽን ሌላ ዩኒት የሚጨምር ከሆነ ኢምባላንስ ሊፈጠር ይችላል በዛ ላይ ደግሞ የታይል ዋጋ ያሳጠዋል ለምሳሌ እንደ ዳይናሚክስ ያሰብነው የነበረው አንደኛው እንደ ሴትልመንት ነገር ኖሮ ሴትልመንት ላይ ሲያል አንድ ዩኒት ይጨምራል ይሄ ነገር አውርተን ነበር ከዚህ ለቆላዳል ዛሬ ደግሞ የታይም ዋጋ እንደ
So እሺ አይ ያን ጋር like ፊክስድ ማድረጋችን ኢንትሪ ፖይንቱን like እነዚህ ነገሮች መሆኑ ዋጋ ይሰጣቸዋል ያለው ለዛ like ያንን አክሽን ላለመውሰድ ደግሞ ኢንከሬጅ ማድረግ አንችልም ማለት ነው ኃይሎችን መጠቀማቸውን ማለት ነው ሶ በይፉ ማድረግ ይችላል ሰማለሁ ሶ አሁን አይ ቲንክ የተነሱት አንድ ፖይንት አለ ኦኬ ሶ አይ ቲንክ አንድ የተነሱ እናስቀምጣቸው ሶ ለምሳሌ እኛ we can accumulate every time let's say one piece መጨመር እንችላለን እና ፒስ ከጨመርን በኋላ ጌሙ አንድ ፒስ ወይም የሆነ ኤክስ አማውንት ኦፍ ፒስስ ይጨምር ነው accumulate እያደረገ ይምጣ የሚለው ኮንቨርቴሽን ማለት ነው now ይሄኛው ችግሩ ምንድነው አሁን አይ ቲንክ ያሬድ የሆነ ያህል ብለዋል we just becomes የሆነ ሚንግለስ ሊሆን ይችላል ብሎ አንድ ማለት ነው ስትራቴጂካሊ ምን ያህል ፓወርፉል ይሆናል አይሆንም የሚለው ፓርት አይ ቲንክ ያው ስቲል ራንደማይዝድ የሆነ ነው significantly like yes ያከብደዋል ጌሙን ግን it's not as strategic as we want one thing we can do is always when we play ጌሙ የኛን play as a function አድርጎ like የሆነ as a function of our play move ቢያደርግ ለምሳሌ if we add two pieces የሆነ ፎርሙላ ነገር ቢኖረው ማለት ነው if we add two pieces the game would add four pieces if we add one piece the game would add only one piece but if we add two pieces the game would add four pieces if we add three pieces the game would add nine pieces ለምሳሌ simply እኛ ያስቀመጥነው ያህል እሱ የዚህን I don't know 2x you need to accumulate ቢያደርግ now the beauty of it is yes አለማስቀመጥ እንጥራለን ግን አንዳንዴ we take the risk በጣም ሰርቫይቭ ለማድረግ ያህል ይሆናል አራት ጨምረን እሱ 8 ይጨምራል ግን አትሊስት አራት ተጠቅመን ምናሸንፍበትን ስትራቴጂ እንድናስብ ያደርግልን የሚችል አይነት ሜካኒክስ መጠቀም እንችላለን ለምሳሌ now this becomes strategic ስለዚህ እኛ የምንጨምራቸውን ፒሶች we think twice ከመጨመራችን በፊት ማለት ነው so now this is like somehow ለምሳሌ አንድ የሆነ level of strategy አድ ማድረግ የምንችለው አይ አሁን accumulation ላይ ብቻ እያወራን ስለሆነ I have one question papi አሁን እዚህ ላይ ማለት ነው two times የሚለው ፋክተር ተመችቶኛል ግን ያ ማለት ለምሳሌ እኔ ኢነሚዋ በሆን ለኔ ነው አይደለ two times የሚጨመረው አሁን ለምሳሌ ጌም ፕሌውን ብናየው let's say አንተ አንድ ስትጨምር እኔ ሁለት ጨምራለሁ ነገር ነው yes ለምሳሌ this is where we are now እንደዚህ ነበር ያለን ፖዚሽን ማለት ነው እና so የኔ ተራ ይሆናል በኔ ተራ I want to use my accumulation እና I want to add one piece and piece ጨምር the game would get two pieces meaning the game would add two units somewhere like የት እንደሚለው በኋላ ዲስከስ ማድረግ እንችላለን ግን the game would add two pieces so ስለዚህ ይሄንን የምጨምረው በጣም አስፈላጊ ነው ማለት ነው ለስትራቴጂ ማለት ነው enemy has more advantage over me now because አሁን ቀደም ሁለት ነበር ሶስት ከዚህ በፊት ሶስት ነበርን አሁን 5 ሆነን ማለት ነው ግን I make this call because I have this strategy that I'm thinking into defeating this enemy ማለት ነው ኦኬ እሺ ገባኝ ይሄ እንዲያውም ለእንትኖቹ ለስፓዮቹ ወይም ደግሞ ለእንትኖቹ ለኤጀንቶቹ ይመቻል
እንት አዳዲስ የመጡ ሰዎች አይ አሉ እንዴት ናችሁ? ያ ነበርኩኝ። አዴ አንተ እያለ ነው ቤቱ ዝም ያለው ኢንትሮዲውስ ማድረግ I can't see. So አዲስ ነገር ምን ሰራችሁ? ላስት ታይም አልገባሁም ነበር። ማሄር ማለት ማክ ነህ? ነው አይደለም? ኦኬ አዲስ ማሄር ብቻ ላስት ታይም ገብቼ ነበር። ዘ ኪወርልድ ማለት ኦ ኦኬ ኪራን ያሬ አዴ ግራ ገባን እኮ ዞይ እሺ ኦኬ ማሄር አይ ቲንክ ባለፈው ሳምንት የነበሩት የሆነ ሞር ኦፍ ምን ላይ ነበር ኢንትሮዳክሽን ነገር ላይክ አዲስ ልጆች ነበሩ ላይክ እነሱን መጀመሪያ ኢንትሮዲውስ ማድረግ ነበር የነበረው ከዛ በኋላ ስለ ሞር አኪሚሌሽን ላይ የሆነ የሰራናቸው ነገሮች ነበሩ ትንሽ ሜካኒክሶችን ላይክ አድቫንስ ለማድረግ አሁን የኢነሚውን ላይክ በኢነሚ ተር ነው ምንድነው የሚመስለው የሚለው ነገር እሱን እያየን ያለ ነው so enemy's perspective እንትኑ ጌም ፕሌውን ስቲል ላይክ ፊገር አውት አላደረገውም አሁን ምን ይመስላል የሚለው ነገር ላይ መጀመሪያ ከጌም ፕሌው ወይ ደግሞ ጌሙ እንዴት ይጫወታል የሚለው ነገር ካየን በኋላ ላይክ የተጫዋቹን ወይ ደግሞ አክቹዋሊ ሰው ምንድነው የፕሌየሩ ሙቭመንት መለየት እንችላለን so like the player movement ለብቻ የኤኒሚ movement ለብቻ ነገር እንደዛ አይደለም የሚሆነው like against the game so ጌሙ የራሱ ሙቭ ማድረግ አለበት ሶ ምንድነው ሙቭ የሚያደርገው ነው አሁን እያወራን ዲስከስ እያደረግን ያለው ነው እሱ ነው ምክንያቱም ሶስት ሜካኒክሶች ባለፈ የመረጥናቸው አሉ ኮንስታንቶች አኪሙሌሽን ሙቭመንት እና ስፔሻላይዝድ ታይልስ ሶ ኢነሚውም በተርኑ እነዚህን ሶስት ሙቮች ይጠቀማል ወይስ አይጠቀምም የሚለው ነገር ላይ እሱን አሁን እያወራን ያለ ነው ያ አይ ቲንክ ብዙም ያመለጠ ነገር የለም ባለፈው ሳምንት okay up to date okay እሺ interesting ምን ይዘህ መጣህ ያሰብከው ነገር ነበር ነው አይ ማሰብኩት ነገር አልነበረም ሌላ ነገር ላይ ቢዚ ስለነበርኩኝ አልቻልኩም unfortunately no worries but እስኪ so enemy win special tiles so ቅድም በሰላሚና እነዛ ታይሎች ተነስቶ ነበር አሁን እና ሻለች ምንድነው አንደኛው ዲስከስ እያደረግንበት የነበረው ፖይንት ዩኒቶች የሚገቡበት ኢንትሪ ፖይንት አንድ ይሁን ወይስ የትኛውም ታይል ላይ ሆኖ ላይክ ዘጋ ዩኒቶች ስፖን ማድረግ ይችላል ለምሳሌ አንድ ሲጀምር ያለበት ግሪድ ላይ ነው ዩኒት አንድ የሚጀምረው ወይስ ከኢንትሪ ፖይንት ተጉዞ አንተ ያለበት ቦታ መድረስ አለበት አንደኛው ዲስከሽን እሱ ነበር ላይክ ከሁለቱ አንዱ መምረጥ አለብን የሚለው አሁን እሱን እያወራን ነበር የነበረው ቀደም ደግሞ ዳኒ አንድ ሀሳብ አምጥቶ ነበር አንደኛው ተሳታፊያችን የሆነ ዳኒ ተረፈ ባለፈው ሳምንት ጆይን ያደረገን የሶሳ ምንድነው የነበረው ላይክ እንትኑ ተጫዋቹ ላይክ ብዙ ጊዜውን እንዳይወስድ ኢነሚ በየሆነ ሰዓቱ ሪኢንፎርስ ቢያደርግስ የሚል ሀሳብ ነበር ያነሳው ሶ አንደኛው የኢነሚው ዩኒት ጌን የሚያደርግበት አንደኛው ሜካኒክስ የሚሆነው ሪኢንፎርስመንት ይባል ነው ማለት ነው አይ ልክ እንደዚህ አይነት ሜካኒክስ ከዚህ በፊት ምን ላይ ፓንደሚክ ኦር ፎርቢድን አይላንድ ላይክ ሁለቱም ላይ ያሉ እንደዚህ አይነት ሜካኒክሶች ላይክ ፎርቢድን አይላንድ ላይ አንድ ሜካኒክስ አለው ምንድነው የሚያደርገው
ዋተር ሬዝ የሚል አለ። በየሆነ ያህል ሳይቱ በየሆነ ያህል ራውንድ ጌሙ የሚጠነክርበት የሆነ የውሃው ሌቭል ከፍ ይላል። በአንድ ተርን የሚሰጡት የመሬት ብዛቶች ብዙ ናቸው ማለት ነው በአንድ ራውንድ ላይ። ፓንደሚክ ላይ አውትብሬክ የሚባለው ሜካኒክስ ነበረው። እሱም ቫይረሱ ስፕሪድ የሚያደርግበት ፍጥነት በየሆነ ያህል ጊዜ ይጨምራል አይዲያው። environmental functionality ስለዚህ ይሄን ያህል ስለዚህ የአክቲቬሽን ያነሳናቸው ፖይንቶች አሉ። የተቀመጡት ኦፕሽኖች for every piece for every movement we have, we can have a fixed enemy move for every accumulation. And piece በጨመረን ቁጥር there should be a fixed number of pieces that the game would add. So like every time we add one piece, the game might add 1 piece or 2 piece or 3 piece. We can fix this. This is one. Is in your side effect now. It's kind of done now. Game. There will not be any form of strategy, So what we second proposal is for every play, the game plays as a function of our move. So for example, when we add 1 piece, the game would add twice the piece we add. So ቅድም ኤግዛምፕል የሰጠን የነበረው for every አንድ piece እናስገባ ለምሳሌ the game would automatically ለምሳሌ ቅድም ያስቀመጥን ኤግዛምፕል እንደዚህ ነበር። So if I add a piece, the game would have like 2x meaning 2 piece add ያደርጋል። So this would add an element of strategy ምክንያቱም እኛ every time for ለምንጨምራቸው እያንዳንዶቹ ፒሶች we have to think of the repercussions ምክንያቱም የዛ እጥፍ ያህል ፒሶች ጌም ውስጥ ስለሚያስገባ ማለት ነው። ስለዚህ for every unit I add, I have to be very clear that even though my enemy would have 2 more, but that piece is very important for me and I have a kind of a strategy to kind of challenge that play ማለት ነው። So like AI ነገር አለ for every action ደብሉ ነው የሚመለስ። So ይሄን just as a function ያደረግነው ደብል ሊሆን ይችላል። We can actually like do a bunch of functions like it could be 2x, it could be actually 3x minus 1 depending on like game balancing ላይ የምንወስነው ነው የጌሙን ሪታሊዬሽን ማለት ነው። ኦኬ የሆነ ከአንድ ራውንድ በኋላ አይሸነፍም ማለት ነው ሌላ እንትን ካላጋጠመው በስተቀር አሁን በዚህኛው ፎርሙላ። ምክንያቱም ኦልሬዲ ሲጨምር ከዩኒት በላይ ነው የሚሆነው እሱ ወይስ የምንጀምርበት ዩኒት ቁጥር የኢነሚ ያንሳል ወይ? So the only difference is like we're just only considering one of the mechanics, which is the mechanics of accumulation. So like I can still win the game without accumulation, meaning በሙቭመንት እና በስፔሻል ታይም ነው ስትራቴጂን ማድረግ ማለት። ስለዚህ accumulation ጋር ሲመጣ I have to think twice ነው እንጂ like yes ደብል ካረኩኝ በኋላ I have to still I need to beat the game through movement and special type usage ማለት ነው። So it's not only the only ማለት so we have source mechanics ነው ጌሙ ያለው። So we have accumulation, unit accumulation ያለው አለ, and there is movement አለ, unit movement, and the last mechanics is what we call special tiles. So every tile is special, so that's one of the game strategies to play using special tiles. Okay. So like እናንተ ደግሞ strategy ፈልጋችሁ how to accumulate the other opponent. Yes. So like I need to add a piece here. ለምሳሌ my strategy would be I would add a piece even though the enemy would get a piece.
I have these specialized tiles I can actually use to take advantage of the more units that the player has. But I really need to have this piece for my strategy to work. So I will take that sacrifice. Even I know like it comes with a sacrifice. So I will sacrifice by adding one piece, knowing that my enemy will get 2, but this piece will play a very significant role for me in taking down the whole of the enemy. Does it make sense? Yeah, kind of like chess. Yeah, ለምሳሌ like you sacrifice a pawn to get the queen. You sacrifice a piece to actually give 3-4 ነገር if ዳማ ላይ ራሱ አለ you give a piece ስትበላ አንተ 3-4 ትበላው ትችላለህ. Yeah. But like that piece needs to be sacrificed. So yeah, I need to introduce this unit so that my game plan or my strategy would work ነገር ማለት ነው. Okay. So ይሄኛውን that makes sense. እሺ so ለaccumulation I think አስቀምጥን. Okay, ለምንድን ነው can you read it? So what I was thinking was if the enemy has 1 entry for units, and after some turn it can add more units or reinforcement. Then the player needs to make some sacrifice or something to block that entry point to stop the raise in numbers of the enemy or something. Am I making sense? I didn't mean that throughout the whole game. The enemy count will just grow. So if the enemy will continue, like, so will continuously add more units, so I would be like sacrificing something. Yeah, so like our accumulation ላይ ራሱ ማይዘው ማሰብ እንችላለን። ለምሳሌ what we call negative accumulation የምንለው አለ አይደለ? So a negative accumulation ማለት for every piece I add, my enemy is twice adding twice ማለት okay ያንተን enemy if I can actually subtract 1 piece, my enemies supposedly will subtract 2 pieces. Okay. Wait, and just like on army said, but when the army goes and then like when they defeat them, የነበሩ army ከነሱ ጋር አብሮ ሆኖ like accumulate አድርጎት አንድ ቲም ይሆናሉ ነገር so like more on በዛ ይላሉ አርሚያቸው. Okay, so what you're saying is, for example, if I have this piece and if I attack this, what would happen is I'll turn the 2 into my own ነገር ነው? No, እንደዛ ነው? Yeah, exactly. Okay, that's actually that's okay. So እየጻፍናቸው እንሂድ. So the points, like with regard to the accumulation, we have a couple of suggestions. So one, ቅድም ያነሳነው አለ 1 piece per enemies x piece ያልነው አለ, or x movement as a function of ያኛ x ማለት ነው። ይሄ ማለት for ለምሳሌ for every x we can have 2x ያልነው አለ. it can also work እንትን አሁን ደግሞ ያልነው ምንድነው? It's okay, let's call it attack. So የኢነሚ whatever amount of x የያዘው would be my x ነገር ማለት ነው አይደለ? Yeah. Okay, so ይሄንን እናስቀምጠው። ቀጥሎ ወደ ሁለተኛው ሜካኒክስ እንሂድ። so move ግን wait okay. Oh, okay. Okay. እንቀጥል? Okay. Okay. Yeah. So the next would be move now. So how can we make the enemy's move strategic? So a move is, so እንዳልነው like our play አለ, the game play አለ. So move የምንለው እኛ there is a piece, this piece can move internet. This move can move like in either of these ways. Okay, so
how can we actually like then any ideas? How can we make the enemy move in a smarter way? I think እነዚህ ካርዶቹ ፌስ እንደዚህ መታይ ቪዚብል መሆናቸው as an advantage especially ከሙቭ ጋር ማለት ነው they can choose which way to move ለምሳሌ አሁን ማውንቴን ነው ኢዚ የሚሆነው like any direction movement ይኖረው በሚል ማለት ነው then it will always come to the player strategy ማለት ነው ይሰማል okay ይሰማል ግን አሁን ምን መሰለሽ ሰም አሁን የኔ ፒስ አለ እዚህ ጋር let's say የኔ ፒስ እዚህ ጋር አለ since I can't think and that's right since I can't think I can actually make the reasonable choice in moving in any other of these directions ግን አሁን እኔ ይሄንን ስሄድ ጌሙ በተራው ሙቭ ማድረግ ከፈለገ እኔ እንደሆነ ልሄድለት አልችልም ምክንያቱም I'm biased already I want to win so if I go for him I will be going in the wrong way for him okay mission like think of it as playing chase ከራስሽ ጋር ማለት ነው አንቺ ራስሽ ነው ጥቁሩን ኢነሚ አድርገሽ ታስቢው መቼም ለጥቁሩ ደና ሙቭ አትይዝለት አንቺ ማሸነፍ ስለምትፈልጊ ማለት ነው same case how can the enemy move on its own behalf and still make like we can make it randomized dice ጥለን ለምሳሌ we can throw a dice like we can make it so random like we can introduce a dice into the game and we can throw a dice እና ለምሳሌ አንድ ከሆነ it means move downward ነው ሁለት ከሆነ move upward ነው ሶስት ከሆነ move sideward ነው አራት ከሆነ move በዛ በኩል አምስት ከሆነ stay there ብለን ማለት እንችላለን I see ግን አሁን ይሄ ደግሞ ራንደም ሲሆን yes it can always take us የሆነ ባልጠበቅነው መልኩ ሰስፔንስ ውስጥ ሊከተን ይችላል ግን it's not be a strategy kind of game okay I understand ሌላው ቦታ ልስጥና እኔም ላስብ I can't አሁን ላይ የመጣልኝ ሐሳብ የለም እንትን ቢሆንስ ሙቭመንቱ predefined like semi predefined ቢሆንስ ለምሳሌ እያንዳንዱ ታይል አክሽኑ ብቻ ሳይሆን ወደ አንድ ዳይሬክሽን መንቀሳቀስ የሚችልበት የሆነ ማግኒቲዩድ ቢኖረው ለምሳሌ ምን እያልክ ነበር okay to be honest like example what if like copy back is my ሌራል ስትሮት enemy ያንተ የሰራውን ነገር ኮፒ ያደርጋል kind of thing that's በጣም አሪፍ mirroring is I think okay that's actually okay that's actually mirroring okay look at me with the ideas that shit በጣም አሪፍ ሐሳብ ነው There is this game. There was, I don't know if you remember. I forgot. There is this game. There was, I don't know if you remember. I forgot. የሚያደርገው every level the whole game it's a video game na video game and level ነው አንድ ትንሽ ቤት ውስጥ ነው የሚያደርገውና አንድ ስፔስ same space ነው ያለው ግን ምንድነው የሚያደርገው you have 10 minutes to play it now it's a first person shooter
and ልክ 10ኛው ደቂቃ ሲሞላ ጌሙ ሪሴት ያደርግና የሚቀጥለው ሌቭል ላይ ኤኒሚዎቹ እናንተ ፕሪቪየስ ጌም ላይ የተጫወታችሁትን ጌም ፕሌይ ይዘው ነው የሚመጡት so ለምሳሌ if you are like very quick very fast like if you are shooting a lot ልክ የሚቀጥለው ሌቭል ላይ they become እንደዛ ነው የሚሆኑት so every level it's like you're facing your previous self or your previous tactic no every level ላይ face የምታደርገው ማለት so record ያደረገውና game play so it kind of stores like ለምሳሌ how fast you are running how fast you are shooting እሱ record ያደረግና ልክ የሚቀጥለው level ላይ the enemies would play በዛ way ማለት ነው if you are using steals ለምሳሌ ይሄኛው level ላይ የሚቀጥለው level ልክ 10ኛው ደቂቃ ሲሞላ ሪስፓውን ያደርግና ጌም ሲጀምር በስቲልዝ ነው የሚጫወቱት ማለት ነው ኢነሚዎች ማለት ነውና it's a very interesting game እና it's like it's called mirroring mechanics በጣም አሪፍ ነው I think that could be so even you can use it ይሆናል like ለምሳሌ እዚህ ጋር ኮንኩ እና ይሄ ከሆነ ኢነሚ and if this is let's say an ambush style ከሆነ I would go here not for the sake of because I want it but because I want this piece to go here and be ambushed together that's very beautiful I think that's mirroring could be very good you remember የቡሳራ ላይ ሬን የሚባለው ሜካኒክ any other point suggestions then yeah no ምንድን ነው but which unit would be the one to move okay ካሉት የኢነሚ ፒሲዎች የትኛው ይሆን now that we can use the grid ያለው ግሪዱ መጠቀም እንችላለን like ግሪዱ ላይ we can actually ይሄ ከሆነ የኛው ፒስ ነው አይነት ማለት የምንችልበት ኮንቴክስት ነው ይችላል snap ያደርጋል ግሪዱ ማለት ነው አንተ ጋር yes so maybe like ግሪዱ እንደዚህ ይሆንና so እዚህ ጋር ካለው በዚህ ኦፖዚት ያለው እዚህ ጋር ኮንኩ እዚህ ጋር ያለው እዚህ ጋር እንደዛ አይነት like either that's one way በቼዝ ሞድ ላይ ማለት A3 ላይ ከሆነ 2A ላይ ያለው ምናምን መሆን ይችላል ሌላ that could be interesting another I think potential mechanic we can make it randomized ሶስት ፒሶች ካሉ ከሶስቱ ፒሶች ላይ ገጣጥለን የትኛው ፒስ እንደሆነ ማወቅ እንችላለን or what we can do is ለምሳሌ ሶስቱ ፒሶች ካሉ we can actually ጥለን ሶስተኛው መሆኑን ካወቅን በኋላ ከዛ we can move them so ሚረር የሚያደርገው ያኛው ፒስ ነው የወደረሰው ፒስ ማለት ነው አሁን እዚህ ጋር ሶስት አለ ታዲያ የኢነሚ አለ የምናገኘው ኦኬ ስድስተኛ እንኳን 1 2 3 4 5 6 ይሄኛው ነው ማለት ነው ከዛ ይሄኛው በዚህ ሂደት ነው ወደዚህ ከሄድን ወደዚህ ይሄዳል ማለት ብለን ነው የምናደርገው ማለት እንደዛ ማድረግ የምንችልበት አንዱ ማለት ነው we can actually choose ራሳችን ይሄን ብለን ፖይንት አድርገን መሄድ እንችላለን so I can actually literally say ይሄኛውን ነው ሄደው ይሄኛውን ሲሄድ እንደዚህ ይልብዬ ማሄድ እንችላለን I can make it like 100% under my control okay what do you guys think extremely random ምን ፖይንት አድርጊ ሚረር ስታደርገው ግን it depends like can minimize randomness I think ሚረር መሆኑ አድቫንቴጅ እንዳለ ሁላ ፐርሰናሊ የሚታየኝ ዲስአድቫንቴጅ በቃ የትኛው ወደ አምቡሽ ወይም ደግሞ ወደ ሆነ ላክ እየሄደ እንደሆነ ማለት ነው it's known
እና ሜቢ ወይ በዳይሱ ወይ ደግሞ ይሄ ጠቁመህ የተባለው ሞር ኦፍ ራንደም ያደርገዋል እና ትንሽ የሆነ ሰስፒሽን የሚጨምር ይሄ ጉጉት የሚጨምር ነገር ይመስለኛል እኔ እንደማየው አይ ዶንት ኖ እኔም እስማማለሁ ሰሙ ካለችው ጋር ጠቁመን ከሆነ አይ ቲንክ ኢትስ በጣም ያቀለዋል ጌሙ ብዬ አስባለሁ። then if we the beauty of dice is by definition randomness ነው ግን like controlled randomness የምንለው አለ። አሁን ሞኖፖሊ እና ካታን ላይ ያለው ዲፈረንስ ማለት ነው። controlled randomness ማለት ዳይሱ ለዲሲዥን ሜኪንግ ሳይሆን actually control minimization ነው የሚለው። ስለዚህ ለምሳሌ ዳይስ ወይም ካርድ ጥዬ ይሄኛውን ማስኬደው ብዬ የሚወስንበት ከሆነ የምጠቀምበት it's control minimizing effect ነው እንጂ ያለው randomized pure randomization effect ነው። ለምሳሌ ይሄን ጥዬ ይሄኛው ወደዚህ ሄዳል ማለት ነው ከመጣ ማለት that's complete randomness። ግን ይሄን ጥዬ ከዛ ኦኬ ሶስተኛው ነው ይሄ ሶስተኛው ወደ ላስኬደው ብዬ ማስብ ከሆነ ግን ሳት randomness it's እኔን ነው የኔን ኮንትሮል ነው እየቀነሰብኝ ያለው ዳይሱ እንጂ እና የኔን 100% ኢን ኮንትሮል መሆኔን ሚኒማይዝ ለማድረግ የሚመጣ ነው። so I think በዛ መልኩ ሚኒማይዝ ማድረግ የምንችለው ይመስለኛል። doesn't have to be a dice per se but yes in a way we can actually decide that. so እሺ ሌላ ከሌለ ይሄኛውን እናስቀምጠው። so ዌብሳይት ሙቭመንት ላይ ጌሙ ዳኒ የሆነ ኮሜንት አለው ፓፒዬ ምንድነው ያሬድ ነው ታነበው? I don't know that would be fair. That wouldn't be fair for the game. ምኑ Mirror movement. the only way ለጌሙ ፌር የሚሆነው the game has a conscious ነው. and for only like for the game to have a conscious either it needs to be played by someone else or an AI or meaning like a computer or we have to split ourselves into two. Like there should be enough motivation for us to play against ourselves and not even sabotage ourselves. Yeah. Mirroring part to second. I mean, if we decide which unit to. ሶ ለዚህኛው ሜቢ ሞር ኮንቪኒየንት የሚሆነው ፓፒ ያልከው የዳይሱ ሙቭ ሊሆን ይችላል ማለት ነው አይደል ዳኒ? ፌር የሚሆነው ኮንቪኒየንት ሳይሆን ፌር I think the dice is like that balanced. ያ Actually, so now we're done. So like ሶስተኛው ላይ I think we have around 30 minutes to go. ሶስተኛው is I think this is by far the most interesting mechanics which is the special. አቤት አሪፍ ነው እያልኩ ነው። Okay, special. So specialized ታይሎቹ ናቸው። So specialized ታይሎቹ so ቅድም ባለፈው ስንል ነበር የወሰናቸው ነገሮች አሉ። So how would the specialized tiles be played ነው? So ባለፈው ምንድነው ያደረግን? We came up with different options. So ትዝ ካላችሁ ለማስታወስ ያህል አንደኛው it was ሲጀምር already preset ተደርገው specialized ታይሎቹ ይጀመራል። so ብለን አንድ ያስቀመጥነው ነበር። so starts ነው ያለው ግን ይሄ yes it has its advantage that every gameplay would be new which is a class ማለት ነው። the minus ግን
እንትን ያደርገዋል like ማለት it could be better in a way it could be better የሚለውን ብለናል ስለዚህ ምን አለን ሌላ ኦፕሽን ያስቀመጥነው ልክ እንደ ስፔሻላይዝ ስታይሎቹ እንደ ካርታ ይፈውዙና ሸፈል ይደረጉና ሸፈል ከተደረጉ በኋላ ይታደሉ ነገር ሶ ከታደሉ በኋላ ለቅድመው ራንደማይዝ ነው መጀመሪያ ያስቀመጥነው ይሄኛው ላይ ግን we'll take our turn we pick a tile and we place it somewhere the game would place a tile then we place a tile so like crisscross tic-tac-toe the tic-tac-toe በተራ we place them and at the moment we're all done now this would be the playground ማለት ነው so in a way control የራሳችን መጀመሪያ ላይ ፕሌስ እናደርጋቸው ስትራቴጂ ከሆነ ፕሌስ ማድረግ እንጀምራለን ታይሎቻችንም ማለት ነው what's even better is we can still keep ደግሞ የተወሰኑ ታይሎች in our possession like as midway ላይ ልንቀይረው እንደምንችለው especially strategic ታይል ከሆነ ማለት ነው because we divided our tiles ሁለት አይነት ታይሎች ይኖሩናል ፊክስድ ታይሎች እና ፊክስድ ማለት አሁን ጂኦግራፊካሊ የሆኑ ታይሎች ለምሳሌ አሁን ይሄ ተራራ ነው ተራራው ታይልን መቀየር አይቻልም ግን there is ደግሞ what you call dynamic የምንላቸው ታይሎች ለምሳሌ በሽለላ ያልነው ታይል ለምሳሌ ጥሩምባው where our unit would be motivated እዚህ ታይል ላይ ሲገኝ የሚለው እነዚህ ግን መቀየር ይችላሉ so I can have within my possession የተወሰኑ ታይሎች that I can play mid play ላይ ማለት ነው so this is like the possible tile setting formats that we proposed ማለት ነው so አንደኛው is randomized ሆኖ before game ላይ ሴት የምናደርገው ነው ሁለተኛው is like we actually draw ያደረግን በተራ ክሬት የምናደርገው ነው ሶስተኛው ደግሞ ድሮ ክሬት ካደረግን በኋላ ደግሞ in hand ላይ የሆነ ስቶክ የሚኖረን even ምን ማድረግ እንችላለን አንዳንድ ታይሎች ላይ we can actually add boost እንዲያደርጓቸው we can actually add more on top of them ነገር ነው like merge ማድረግ የሚችሉ fuse ማድረግ የሚችሉ ምናምን ራስ ማድረግ እንችላለን ሌላ ሜካኒክስ ነው like ሌላ ሜካኒክስ ነው ግን it's not technically it's a booster mechanic it's like ማድረግ ይቻላል አሁን ይሄ ቡስተሩን ሞር ኦፍ ጌሙ ኮንትሮል እንዲያደርገው ለምሳሌ ይሄ ማን ነው ስሙ ፀሐይ ናት እቺ ፓፒ or what is it አሁን የጨመርካት ቫይታሚን ዲ ኢምፖርታንት ነው እና አሁን ቫይታሚን ዲ አብሮ ሊሄድ የሚችለው if you have ወታደር ወይም ደግሞ ብቻ የሆነ ነገር ሲኖር እሱ ከሱ ጋር ብቻ ነው ሊሄድ የሚችለው መጨመር ቡስቱን መጨመር የምትችለው ለምሳሌ አሁን የተራራው እንትን ቢኖርህ በለው ተራራውን ተውና ቫሊ ብለን እናስበውና if you have actually የሚበር ወይም ታንክ ምናምን ነገር ካለ you can add it exactly this would make sense ካለ እንትን ጋር ለምሳሌ ከዚህ ከፀሐዩ ጋር ግን it doesn't go well እንዲያው ከፀሐይ ጋር አብረ ከጨመርከው ወይም ፀሐይ ጋር አብሮ ካለ አዞፍ ማይነስ የሆነ ነገር የምታገኝበት የሚቀጣ ማለት ነው like አብሮ ቡስት እንደሚያደርገው ሁላ እንትና ከእንትና ጋር ካለህ ግን እንደ ኔጌቲቭ ሁላ የሚቆጠርበት ማድረግ ይቻላል እሱን ግን ከሱ በፊት ግን I want to comment on ይሄ ሶስቱ ያልካቸው like ለምሳሌ የመጀመሪያው ራንደም ነው አይደል የዶክተር ጽሁፍ መሆን ጀምሯል ጽሁፍ ራሱ ራንደሙ I think it will somehow ለፕሌየሮቹ a sense of control እንዲኖራቸው ማለት ነው ካርታው ተፈውዞ ተሰጥቷቸው ራሳቸው ቢያስቀምጡ ወይም ራሳችን ብናስቀምጥ it somehow gives you a sense of የሆነ ጌሙን ኮንትሮል እያደረግከው ያለ አይነት ስሜት ይሰጠናል after all it's ተፈውዞ እስከሆነ ድረስ still random ነው ግን አንተ ራስህ መጣልህ የሆነ ኮንትሮል ከመጀመሪያው ይሰጣል ብዬ አስባለሁ
ስለዚህ እሱን መጨረሻ የጨመርካት ምንድነው? ተጨማሪ እጅ ላይ ደግሞ የተወሰኑ yes እሱን ታይሎች አሉ you can use so ለምሳሌ if it is the 3 players you will have 10 cards if it is the 7 players you will have 8 cards እንደዚህ አይነት ነገር ብለህ ነው yes ግን የሚጣለው 5 ካርድ ሊሆን ይችላል per each player ማለት ነው so you still have to ግን after እጅህ ላይ ለምሳሌ ካራት በላይ ካለ you have to add the boost you have to put a boost ማለት ነው okay እጅ ላይ ካራት በላይ እንዲኖር ስለማይገባ ማለት ነውና when you add the boost እዛ ጋር ያለህን ኮምቢኔሽን መርጠህ ነው የምትጨምረው if it doesn't go ከዛ ካለጋ ለምሳሌ ልክ እንዳልኩ ፀሐዩን ተራራው ጋር አስቀምጠው ቢሆን it will give you a minus ግን ኔክስት ስበህ የሚኖርህ እጅ ላይ ሌላ ካርታው ግን ኦኬ ፀሐይ ተራራና ወታደር ካለ ግን you will get this much ነገር የሚልህ ከሆነ ወይም ደግሞ you can add ወታደር የሚልህ ከሆነ it's a plus okay that actually makes a lot of sense ሌላ የሚጨመር ኦኬ ሶ የኔ ሀሳብ ምንድነው የሆነ ጌም ፕሌይ ራሱ ላይክ እንደ ለጌም ፕሌይ ራሱ ሴንስ እንዲሰጥ ማለት ነው ሶ የሆነ መጀመሪያ ላይ ኢንትሪ ፖይንቱ አካባቢ ላይ የሆነ ፕሪሴት የሆኑ ታይሎች ቢኖሩ ስቲል ስፔሻላይዝድ ሆነው ከዛ በኋላ ያሉት ላይክ ድሮ የሚደረጉ ካርዶች መሆን ይችላል ምክንያቱም መጀመሪያ ስናስበው የነበረው አንደኛው ሜካኒክስ እዚህኛው ላይ ወይ ጌም ፕሌው አንፎልድ እያደረገ ነው የሚሄደው አንድ ጊዜ ራንደምሊ ፕሪሴት ተደርጎ አልነበረም ይሄኛው አክቹዋሊ ላይክ ሰዎች እጃቸው ላይ አድርገው ከመጫወት የሚለየው እዚህኛው ላይ አይተው ከዛ ዲሳይድ አድርገው ነው የሚያስቀምጡት which means doesn't make sense like versus ካልሆነ ጌም ውስጥ ተቀር ከቱም ሁለቱም እንትን ነው የሚጫወቱት like fully cooperative የሆነ ጌም ስለሆነ ምንም ትርጉም የለውም አንፎልድ ማድረጉ ምናምን ነገር ማለት ነው ኦልሬዲ ያኛው ኢነሚው ላይክ የራሱን ተነስ ስለሚወስድ ሰውም ስላሉ so እሺ አለመጣልኝ ማለት ያሰብኩት ላይ ራሱ ትክክል አይደለም ያሰብኩት ሀሳብ መጀመሪያ ራሱ ተናገር ነው ማለት ያሰብኩት ምንድነው ላይክ የሆነ ዲስከቨር እያደረጉ ላይክ እንዲጫወቱት ነበር ያሰብኩት ግን አንለስ ባንዳ የሚባለው ካራክተር ካልሆነ በስተቀር which is main ካራክተር ያለው ጌም ውስጥ ተብሎ የሚታሰብ so experience more ለሱ ያደላ ነው የሚሆነው ወይ ደግሞ ይሄ ትራንስፓረንሲ የሚለው ነው ወይ ሰርፕራይዝ መሆኑን ነገር like ለሱ ያደላ ነው እንጂ የሚሆነው ለነሱ አይደለም የሚሆነው ወይ ደግሞ ኢትዮጵያ ነው ለሚጮተው ሳይሆን which is wrong okay እሺ what if like I might be brainstorming ያህል ነው what if it's multiplayer and it's about blood Ethiopian normal war simulation what did you say war simulation I know ለያሬዶ post processing ይጠቅመው ከሆነ let's assume it's 2 players and now the game is about it's against the game still who is the better Ethiopian envy ባለ feeling ይኖራል ማለት ነው ጌም ውስጥ yeah you compete አሳናል ማንፈልግ ኤክስፒሪየንስ ነው እዛ ጋር የሚደረገው እሱን እኮ ለመሸሽ ነው እሱን ነው እሺ የሞከርኩ ያለው እንጂ ማለት አንድ የተሻለ ጌም ፕሌይ መጫወት ይችላል እኮ ከሌላኛው still against the game yeah እሱን እኮ again like my it's like think of Gabata remember the Gabata game the whole game it's against the game
but they're also competing የራሳቸው ኢንተረስት ማራመዱ ይሞክሩ Yes. so በዚህም context yes I have my deck of tiles now you have your deck of tiles I want to be like I want to defeat the Italians more than you but you also I know you also want to defeat the Italians but I want to do it better and at the end of the day whoever contributed more for the defeat wins ነገር አይነት ቢሆን Okay, ዊንስ የሚለው ነገር አይኖርም ግን ደግሞ ሃይ ስኮር ይኖረዋል yes exactly you lose ወይም you win with a high score yeah okay ከዛ አንፃር ሉዙ ሳይሆን have a highest score የሚለው እስማማለሁ ምክንያቱም ግን ማለት አይ always have many enemies obviously ግን we will have at least more Ethiopians በሚለው እናስበውና then amongst collaborative ከሚጫወቱት we still need a winner ስለዚህ yes exactly you will have a highest point በዛ ሴንስ በሚለው በዛ ሴንስ በሚለው ግን if you sabotage one another you both lose the game wins yeah like ግን ሳቦታጅ መደራረግ ይችላል ምክንያቱም like ማኔጀብል በሆነ መልኩ ቱማሽ ሳቦታጅ ከተደራረግ the game would win ግን so it's like now we're just like it's just an idea it's player versus game now yeah so you compete but together you compete against the game so you want to win the game and win your freedom international one yeah see እንደዛ ከሆነ ይሰራል እንደዛ ከሆነ ይሰራል ያንተ ሜካኒክ ነው ያ ገብቶኝ ከዛ አንፃር like ኢንትሪ ፖይንቶች ለምሳሌ I don't know like 1 2 እና 2 1 ላይ like ሁለቱ ግሪዶች ላይ አሁን ባለን 3x3 ግሪድ ላይ ሁለቱ ፕሬሴት መደረግ ይችላል ከዛ በኋላ ያለው እጅ ላይ መሆን ይችላል ምክንያቱም ለምሳሌ ባላንስ ለማድረግ የምፈልጋቸው ነገሮች ካሉ በዚህ ነው የማርያም መንገድ እንጠቀማቸው ነው so ከዛ በኋላ ያሉት ግን like አንፎልድ እያደረገ ነው የሚገለጸው like አንፎልድ እያደረገ like ታይሉ ሴቲንግ አፕ አንድ ጊዜ ዲፋይን እንዳይሆንም ነው በየጊዜው ይገለጣል which makes the game like more interesting በየጊዜው አዳዲስ ኢንፎርሜሽን ስለሚኖረው ቦርዱ ላይ አይዲያሽ ነው ግን በእኛውን እያሰብክ ያለው like አንድ ኮንዲሽን ጋር ነው which is repeatable የሆኑ ታይሎች አሉ በሚል repeatable ታይሎች like በጣም ትንሽ ፓወር ያላቸው ወይ ምንም ፓወር የሌላቸው ሁሌም ይጠቀማቸው ግን ያ ማለት ደግሞ ልክ ታይሉ እንደ ካርካስ ነው የሚሆነው like 100 ታይልስ like ግን like ብዙ ታይሎች ይኖራሉ ግሮ እያደረገ ይመጣል ማለት okay any comment what's Danny's comment then wouldn't this concept go against the idea of historical accuracy we talked about in the start which is actually like now that's a very interesting point to me one of the things that matter of fact what we need to do is like it's also like international mechanics mirror accumulation ላይ ምናምን እስከመጣቸው ሜካኒክስ እነሱ we need to actually make them historically make sense now when we start working on it ማለት ነው so we're going to make Ethiopians like let's say just as an example እናንተ የተጫወትን ከሆነ ግን ዘጌ let's say ያኔ አንተ ያሉላ ባነጋት ነው ያለ እኔ I don't know ባልቻ ባነሱ ጦር ነው ያለ so we're going to like play against one another which is going to create your okay የባልቻ ይሻላል
አሉላ አይነት የሚል ኮንቨርሴሽን ሊፈጥር ነው ጌሙና ነው እና ምን ጌሙን በሌላ መልኩ ነው ማየው መጀመሪያ ስንነሳ like አድዋ ጌም እንስራ ብለን ስነሳ አይደለ ያሰብነው ነገር ምንድነው የዛ ጊዜ አድዋ አልፎ like ኢትዮጵያ አሸንፋ ከዛ በኋላ ጦርነቱ like እንደ ታሪክ ተቀምጦ አልፏል። አሁን እያሰብን ያለ like የኛ ጄኔሬሽን የራሱን አድዋ ነው የራሱን ታሪክ ነው የተሻለ like አርበኛ ከሆነ ያሸንፋል። ለከን የሚጮተው እንደ አሉላ አይደለም እንደ ባልቻ አይደለም አድዋ ላይ የነበረውን አንድ አርበኛ ወይ ደግሞ አንድ ፊት አውራሪ like እሱን ወክሎ የሆነ ጦርነት እየተዋጋ ነው ምንም የሚያደርገው ነገር ፕሩቭ የሚያደርገው ነገር የለም ወይ ደግሞ like የሆነ አንድ ሰው ታሪክ ያስመሰለ አይደለም ያለው ሮል ፕሌይ ግን የራሱን ካራክተር ነው የሚጮተው የሚኖረው ናሬቲቭ ምንድነው ከተሸነፈ ጥሩ አርበኛ ነበር አልቻለም ጌሙ ይሸነፋል ጌሙ ያሸንፋል የዛ ጊዜ ጣሊያን ያሸንፋል ብለን ምንድነው ወይስ አርበኞቹ no you didn't actually keep the right like what we doing is ባለፈው የተማማነው ነው so one thing we're trying to avoid is the game ላይ you win so you so what you're saying is you win is equivalent to Ethiopians win. Yes. And your loss is equivalent to Ethiopians win. Remember? So this is like so you don't want one thing you're trying to avoid is you winning at the cost of Ethiopia losing. This would create unfavorable የሆነ ኮንዲሽን ነው በዛ ነው መልቲፕሌየርን አቮይድ እያደረግን ያለው እኔ እናንተ ስትጫወት አንተ ጣሊያን እኔ ኢትዮጵያ ሆነ የምትጫወት ከሆነ አንተ ጣሊያን ሆነ ስትጫወት ለማሸነፍ ነው የምትጫወተው so I would make it your win would be a state win Ethiopia that would be like design wise ብቻ ደግሞ እኛ ከተነሳንበት ፖይንት ነው ለከና አሳሲን ክሪድ ብለው እንደሱ ያሰብኩት ነው ቲንኪንግ አሳሲን ክሪድ ምንድን ታደርገው የሆነ ባኪን ታይም የሆነ ዶላር ተመለሰና የኔ ድሮ ስቶሪ ለማስተካከል ሞክሩ ሁሉ ላይ ሳከለተም like game like ተነፈተ like you fail the mission ስቶሪውን ፊክስ አያደርግም ማለት ነው ዛጋ የተከሰተው ነው yes ስቶሪው ግን ፊክስ ያደረገው እኮ history ነው ፊክስ የሚያደርገው nice so that's completely against the history but guess how now how like this against history we're going back to fix history you don't want it as it is now ማለት yeah የተዛኛው ላይ እንደዛ ነው እዚህኛው ላይ ሪፒት ለማድረግ ነው ከተማ ሪፒት ለማድረግ እሱን ነው right way or like your way so now I think Danny fear ምንድነው ነገር we can actually fix የምናደርገው ይመስለኛል የአንድነት ምልክት አይደል የሚባለው አድዋ ኤንድ ዌን ፒቪፒ ሲሆን ትንሽ መጋጨት አሞንግ ኢትዮጵያን ኢትዮጵያን አይኖሩም ወይ ነው ሶ የለም እኮ ግን እስቲ እኮ ለምሳሌ አንዳው ነበር ታሪክ ውስጥ የትኛውም አርበኛ ደግሞ ለምሳሌ ካዳው እንኳን ብንወጣ የትኛውም ባተል እንደዚህ ሲናሪዎች አሉ ከኛ ሀገር ላይ ራሱ ተመለስ ቴድሮስ ጊዜ የነበረውን ስቶሪ ሁሉ ሰው ያስታውሳል ሶ ውስጥ ኮንፍሊክት ነበረው ያ ኮንፍሊክቱ እና ፕላስ ከውጭ ጋር የነበረው ግንኙነት ጥሩ ስላልነበረ ነው እንዲሸነፍ የሆነው ሶ ኦፍ ኮርስ እዛ ላይ አልፎ የመጣል አንድ ሎሮች ነበሩ አይደለ ሶ እነሱ አሳልፏቸው ነው እንግሊዞቹ መተው እሱን ይወጉት ላይክ ሱ ታሪክ አለዛው ሶ የኔ ሀሳብ ምንድነው ይሄኛው ጌም ላይክ እንደ ባትል ሲሙሌሽን አጌን ዘ ጌም መስራት ከቻለ የትኛውንም ስቶሪ ኦግመንት መደረግ ይችላል
like in the platform መጠቀም እንችላለን so against the game okay ነው የዳኒ ፊር against the game ላይ አይደለም if we add the element of interplayer competition ማለት እናንተ still game ስንጫወት though we are together against the game ግን still like which one of us is the better player better Ethiopian አይነት የሚል ኖሽናል ካረገን would not play against the unity that the game wants to make ነው እሱ የሚወስነው እኮ like እነሱ የሚወስዱት ዲሲዥን ነው ጌም ውስጥ ታላላ ለምሳሌ like ሁለቱም የሚጀምሩት ተመሳይ እንትን ኖራቸው ነው ዩኒት ኖራቸው ነው so ከዛ በኋላ የሚወስኑት ውሳኔ ነው like አንደኛው አነስተኛ አንደኛው ክብደት የተሻለ ወይ አንደኛው ዝቅተኛ ዩኒቲ እንዲኖራቸው ወይ ደግሞ የሆነ ወታደር እንዲኖራቸው የሚያደርገው ግን isn't that like actually but shouldn't the game be like rather than me አንተን ያየው ያንተ ዩኒት ብዙ ነው ወይኔ እንዴት ነው እኔ ማባዛው የሚል አይነት ማይንድ ሴት ነው እንዲኖራቸው ፈልገው ወይስ ያሬዶ እኔ በዚህ ጋር ተቃላ ከዛ ጋር አይነት የሆነ ጌም ፕሌይ ነው የምፈልገው would it be historically correct ሁለተኛ ነው አይደል so adding a high score and trying to make us compete against one another inside the game would be counterproductive ማለት ስኩል ቦርድ ባይኖር ራሱ እኮ like board with count ያላቸውን ዩኒት ለመግለጽ እኮ ግን actually I think አሁን ለምሳሌ I have a suggestion. yes ለምሳሌ አሁን ጌሙ እንዴት አድርጎ ነው የሚያሸንፈው እያለን ነበር እስካሁን ስናወራ የነበረው አይደለ the moment ኢነሚው እንደወጣ ወይም the moment ይሄ collaboratively ኢነሚውን እንዳስወገደ የተቀረው በቃ ጌም ኦቨር የሚሆነው ኢነሚው እንደተወገደ ነው ግን ከዛ በኋላ የተቀረው ይሄ ፖይንት ተሰብስቦ ማን ነው who was the best warrior አይነት ማለት ነው ቅድም ያሬዶ ሲያነሳ እንደነበረው we can sum up ያለንን ሪሶርስ እና ኦኬ after all የሆነ ሰው ነው አንድ ሰው ነው መቼም የሚያሸንፈው 10 ሆነን እየተጫወትን አንድ ወይም ሁለቱ ብቻ ኤነሚ ቢሆኑ ስምንቱም ሰው ኦኬ በቃ እኩል አሸናፊን ሳይሆን የሚሆነው ከስምንቱ the winner የሚሆነው ምንድነው መጨረሻ ላይ ያለን ቅድም ይሄ ቡስት ማድረጊያ ምናምን እያለን ስንደምር የነበርናቸው ካርዶቹ ቫልዩ ኑራቸውና ሁሉ ተደምረው who had the best ካርድ ወይም ደግሞ was the best warrior አይነት ነገር ብለን መደምደም እንችላለን እንደውም እኮ ቡሳራ ላይ አንድ ሜካኒክስ የጨመረው ትዝል ከሆነ ዳጊ እንትን ነበር የትሬዱን ከተርን አውጥተን like free ይሁን ብለን ነበር አይደል so free ያደረግንበት ምክንያት ምንድነው like collaborative ሴንስ like more እንዲጨምር like ምንም ነገር ኮስት እንደሚያደርጋቸው እንደዚህ አይነት ሴንስ እንዳይኖር ነበር አይደል ትሬድ ሜካኒክስ ይገባል like so ምንም እንትን አይሆንም still እንደዛ አድርገን ራሱ like አብዛኛው ትሬዱን አይጠቀመው ነበር ግን like በሜካኒክስ ባላንስ መደረግ አይችልም ወይ ለምሳሌ ሳቦታጅ መደራረጉ እውነቱን ለመናገር like የቻቹ ለርኒንግ ከርቭ ነው ያንን ነገር ሊያስቀረው ወይ ደግሞ like እንዲደጋገም ሊያደርገው የሚችለው ምክንያቱም ሰዎች ጌሙን እስካልተረዱ ድረስ against one another መሆናቸው የማይቀር ነገር ወይ ደግሞ like I don't know emphasize አድርገን ሚሽኑ ኢነሚ ማጥፋት ነው የሚለውን ነገር አድርገን ሞር ታይሎቹ ደግሞ ኢንከሬጅ የሚያደርጉት like ሳቦታጅ ከመደራረግ ይልቅ ሌላ ነገሮችን ቢሆን በዛ መከላከል እንችላለን እንደ አቺቭመንት ቢሆንስ ምኑ አሁን እንደዚህ ከመገጫጨት ምናምን አሁን ፊፋ ላይ ምናምን ስትጫወቱ like player of the match at the or እንደዚህ አይነት ነገር so like that እሱ ደግሞ አይነት that's very good so እግር ኳስ ስትጫወት ለምሳሌ አንድ ጨዋታ አይደል አንድ ጨዋታ ከዛ like ሲያልቅ ግን player of the match ተብሎ ከቲም ውስጥ አንደኛው ሰው ሞር ፐርፎርም ያደረገ ይሾማል so እንደ አቺቭመንት ቢሆን ያለው በጣም አሪፍ ነው I like it
I think still ያሬዶ ያነሳው ኮንሰርን ይኖራል ማለት አቺቭመንት ከተባለ እሱንም ለማግኘት ሳቦታጅ አይኖርም ወይ while you are playing the game እሱ እኮ አሁን እግር ኳስ ላይ አለ ወይ ነው አሁን እግር ኳስ ላይ ለምሳሌ ማንቸስተር ሲጫወት አይ ሩኒ ፕሌየር ኦፍ ዘ ማች ሊሆን እንዳይሆን ጌሙን ሉዝ እናድርግ ይላሉ ፊሊን ጠይቄ ልንገር ቢፈልጉ ያደርጉት ነበር ቢፈልጉ ያደርጉት ነበር ያደርጉት አንደኛ ቲም ስዊንግ ትራንስፈርስ እሱን እኮ ያደርጉት እሱ ላይክ ቦልድ ነው ምክንያቱም የሚወዳደሩት እርስ በርስ ሳይሆን ላይክ ከሙሉ ሊጉ ጋር ነው አሁን እኮ እንደዛ ይሆን ነው እያለ አይደለም ማለት ካልተሳሳት የሚለው ቃል በደንብ በግልጽ አብራራለኝ so yeah the achievements player the match ያሳየዋል and then he so በጣም ተሳትፏል so he was more responsible wait that's let me so like sabotage and ስኮሩን ብናወጣው አቺቭመንት ባይኖረው እኔ ቦርድ ላይ 4 ዩኒት ወይ ደግሞ ላይክ ሁለት ዩኒት ሁለት ታይል ላይ ካለኝ ላይክ ሞር ኢነሚን ዲፊት የማድረግ አቅም እኔ ካለኝ ሌላኛው ፕሌየር ደግሞ ላይክ 3 ካለው እና አንድ ታይል ላይ ከሆነ ስቲል የሚናገረው ቦርዱ እኔ የተሻለ ፖይንት ላይ right so player option ይኖራል ፕሌየሩ choose ማለት ነው ያንን ሴንስ ማጥፋት አንችልም ያልከለ ኮምፒቲሽን ሴንስ ግን ላይክ ብዙ እንደው ላይክ አሁን እኮ ኮምፒቲሽን ፊሊንጉን ወይ ደግሞ ላይክ ፊሊንጉ ሊትራሊ ሪኢንፎርስ ያደርግን ያለ ነው ላይክ ስኮርቦርድ እና ስለባ አቺቭመንት በሙሉ ላይክ ሞር ኮምፒቲንግ ያደርጋል እንዴ ላይክ ይቀንሳል እሺ ሰዓትም ስለደረሰ ወይ ደግሞ አንድ ካርድ ሲነርጂ ፖይንት ይባላል ይኖራል ሶ አታክ ሲያደርጉ ላይክ አንድ ላይ አታክ ማድረግ ከቻሉ አዲሽናል አንድ ፖይንት ቢኖራቸው ደግሞ ላይክ እንደ አታክ ፖይንት ላይክ ፕላስ 1 ቢኖራቸው ላይክ ሲነርጂ ፖይንት ኦኬ ሶ ዛሬ የዛሬውን ያየነውን ሰመራይዝ እና ከዛ ምንጨምር ካሉ ጨምርና ሰዓት ስለሄደ ክሎዝ አውት አድርገን ዳኒ ያለው ነገር አለ መሰለኝ ሶ ኖ ግን ጨዋታውን ለማሸነፍ ሲባል ፕሌየር ፎርሜሽን ይቀየራል ምናምን making some have more advantage of being a man of the match than others ደግሞ less okay again FIFA is a team-based game but this one each unit control የሚያደርግ ሰው አለ who competes to be the best warrior of the battle get what I mean competition in some case okay እሺ ሌላ ተጨማሪ ተጨማሪ አይዲያዎች ከሌሉ ሰመራይዝ እናድርግና እናንተንም ሪፍሌክሽን እና እንጨርስ okay ስለዚህ በቃ የእንዝጋ ለመዝጋት እንደመቻ ሰመራይዝ እናድርገው የዛሬ ሰነ ኦኬ እሺ ሶ ዛሬ ያየነው ምን ዲስከስ ያደረግነው how should the
ከባለፈው ኦልሬዲ ሜካኒክሶች መርጠናል ኮር የሚሉትን መርጠናል ከዛ we have seen what kind of gameplay we can have in general this week ደግሞ ያወራን ያለ ነው how should the game play back ወይም ጌሙ አንደኛው ወሰነው ላስት ዊክ ነበር ባለፈው ሳምንት ላይ ወሰነው ምንድን ነበር we want the game to be total collaboration meaning for like the historical purpose አስቀመጣቸው ክራይቴሪያዎች አንደኛው ቶታሊ ኮላቦሬቲቭ እንዲሆን ያሰብነው ሁለተኛ ደግሞ historically at least appropriate ግን doesn't necessarily be retelling of the story እንዲሆን ነው ያሰብነው ሶስተኛ ደግሞ we want the game to be a very good game so ለhistorical appropriate ብለን የጌሙን ፋንነስ ላለመቀነስ እና ሰዎች actually ፋንነሱን አውቀው ፋን መሆኑን አውቀው ስለምንድን ነው ብሎ ጠይቀው ሊያውም ስለ ሂስትሪው ላይ ያውቁበት የሚችሉት በጣም አሪፍ የሆነ ሜካኒክስ ያለው ጌም ለመስራት ነው ያሰብነው so ከሱም ተነስተን ነው ያው ስናወጣ we wanted to be a strategic game kind of grow ሊያደርግ የሚችል scalable የሆነ strategic game ነው scalable in the sense we wanted to be a multiplayer like potentially digital game መሆን የሚችል ስንጀምር ግን ለፕሮቶታይፕ የሚመች አናሎግ ተደራሽነቱ ነው ለአናሎግ ቦርድ kind of tabletop game ሆኖ እንዲጀምር ያለው ለዛ ነው ማለት ነው this ከዛ ግን total collaborative የሆነ ጌም እንዲሆን ስንል we play against the game ነው so the game needs to play back ነው ስለዚህ ዛሬ ያየን የነበረው how would the game play back strategically strategic በሆነ እንዴት ይሆን ነው አንደኛው መጀመሪያ ተስማማ ነው every round ላይ ጌሙ at least hard ያደረገብን ቢሄድ ለስትራቴጂክ ይመቻል ነው ሶስቱን ኮር ሜካኒክሶች መርጠን how can we do it የሚለውን ዲስከስ ለማድረግ ሞክረናል so accumulation ከዩኒት accumulation ጋር በተያያዘ አያናቸው አማራጮች አሉ it could be the game would play almost what we have played the game would play as a function of what we've played or let's have an attack mode where our enemy would play and whenever we actually our pieces attacks the enemy or the enemy attacks our pieces it kind of changes them like ወደኛ እንዲቀየራቸው ወይ ወደነሱ እንዲቀየሩ የሚያደርግበት አይነ ሜካኒክስ እንጠቀም ተብሏል ከሙቭመንት ጋር በተያያዘ አሪፍ የተነሳው ሜካኒክስ let's have a mirror movement where our movement would be how the game would play so ከዚህ ጋር ግን የትኛው ፒስ ይሁን የሚለው ጋር ሲነሳ ያስቀመጥናቸው randomized ይሁን or hand picked ይሁን የሚል አይነት ኮንቨርሴሽን ሻውተን ነበር ኮንትሮል የሆነ randomness ይሁን in the sense that በራንደምነሱ የትኛው ፒስ እንደሆነ እንመርጣለን ከዛ በኋላ ግን you have to strategize in which direction you will be moving የሚለው ነው ሶስተኛ ያወራነው ስለ ስፔሻላይዝ ስታይልስ ነው ስፔሻላይዝ ስታይልስ ያው ፊክስድ እና ዳይናሚክ የሆኑ ታይሎች አሉ እንደ አማራጭ ራንደም ሴት ይደረግ ታይሉ ከወዝና ታድሎ ድሮ እያደረገ ሴት ክሬት እናደርገው ኮንሽስሊ ከዛ ደግሞ ከሱም ተጨማሪ እጃችን ላይ የተወሰኑ ይኖሩ we can play midway የሚለውን ዲስከስ አድርገናል ከዚህ ጋር በተያያዘ ድሮ የማድረጉና ማለት ኮንትሮልድ ፕሌስመንት እና in hand tile ቢኖር የሚለው kind of favorable ሆናል ማለት ነው how would the tiles be arranged and how would we move የሚለውን ስናወራ to give it a sense of strategy ደል ሊሆን ስለሚችል ዝም ብሎ ስፔሻላይዝ ስታይል ማቀመጡ let's have like somehow a player versus player አይነት to be still collaborative against the game ይሆናል ግን some form of በጣም augmented ያልሆነ ግን subtle የሆነ ኮምፒቲሽን ሊፈጥር የሚችል አይነት ኮላቦሬቲቭ ጌም ይሁን የሚል አይነት ዲሲዥን ላይ መጨረሻ ላይ ደረስ ነው ይሄኛው could be በአቺቭመንት በሲነርጂ ፖይንት ምናምን አኮምፕሊት ማድረግ የምንችለው ነው so ይሄን ይመስላል ዛሬ ዲስከስ ያደረግነው so we will take this we'll add it ይሄ አምስተኛው ስፕሪንታችን ላይ ያለ ነው so next week ስንመጣ most probably እነዚህን በሙሉ እንከታቸውና we'll have a playable demo ከዛ በኋላ I think ታይሎቹን ዲዛይን ማድረግ እንጀምራለን like እና የተፈጠሩትን ሜካኒክሶች ሂስቶሪካል ናሬቲቭ ጋር ማፕ እና ማች የማድረግ ስራዎች መስራት እንጀምር ይመስለኛል አስተያየት ካላችሁ please feel free to forward your comments but it was a very productive fun የሆነ የብሬንስቶርሚንግ ሴሽን ነበር ላይ ስፔሻል yes so it was ለማድረግ ያውላችሁንም
So በተራ በተራ ሁላችሁም ሪፍሌክሽናችሁን እንስማ። Yeah, whoever wants to start can start. Our what? Your reflections about today's today's session. So and for my reflection, it was great. The brainstorming session was great. A lot of ideas was implemented. I mean, was brainstormed. So it was nice. Thank you, Ma. Next week, ደግሞ more advanced ሆኖ እንድታየው እንደማትቀር ገምታለሁ። የተቀራችሁት አሁን የሆነ ያለ እንትን አለ ምን ይመስላል የሚለው ነገር ትንሽ ግልጽ እየሆነ የመጣ ይመስለኛል። ሶሪ በጣም የፈራሁትን ፓርት ነው ዛሬ ያወራነው ጌም ፕሌይ ምን ይመስላል የሚለው ነገር በከቱም ባለፈው ዓመት ከነበረው ኤክስፔሪየንስ እና ከዛም በፊት ጌሞችን ከመስራት ያስቆመን ነገር ጌም ፕሌው ላይ ብዙ የሰራናቸው ሚስቴኮች ነበሩ። መጀመሪያ ሜካኒክሶችን ዲዛይን እናደርግ አይ ቲንክ በጣም አሪፍ ፍሎ አለው እስካሁን የመጣንበት እንትን ፕሮግረስ። ቀጣይ ደግሞ የሚሆነውን ነገር እያየን ቴስቲንግ ላይ ሲደርስ ሞር ኢንትረስቲንግ የሆነ እንትኖችን ውጤቶችን እናያለን ብዬ አስባለሁ። it was good ብቻ በአጠቃላይ ሌላ ሳሙ ወይ ሰላሚና ሶ እስካሁን ባለው የአምስተኛችን ነው አይደል ይሄኛው so far one of the best የጌም ሜካኒክስ ጌም ቲዮሪን ጀነራል ጌም ዴቨሎፕመንት ክራሽ ኮርስ ብዬ ነው የምለው። I don't know for the others ግን ለኔ especially በጣም ብዙ ነገር እንዳይበት አድርጎኛል። ክላስ ዩሲ የሌላውንም ተሳታፊንም ኢንፑትም ታይበታለህ እና the whole general of the whole concept of games የሚለው ራሱ ምን ያህል ሶሻሊ ያለንንም ነገር ኢንፍሉዌንስ እንደሚያደርግና እዚህም ላይ ኢንፑቶቹንም በዛ ማየት እንችላለን እና ቴንክ ዩ ጋይስ ላበረከታችሁት we're going to make the best Likewise. believe it. Yeah. Thank you. Danim, I think that's why it was thank you, it was knowledgeful blood. Thank you for being here and for your wonderful comments. So guys, it was a very wonderful session that we have today, and now we'll see you next week with a very interesting demo and ከትበኋላ I think more ፕሌይ ያደረግነው ያሻሻል ነው የምንመጣው ነው የሚሆነው። አብዛኞቹ ነገሮች ኦልሬዲ ዞክስ ያደረግናቸው አሁን መከታተል ነው የሚሆነው። Thank you for coming and like I personally enjoyed it very well, the making process, and every like ሁሌ የሚገርመኝ like in design there is a concept called creative confidence, and it's about like the creative confidence is all about trusting the process. ዛሬ ለምሳሌ ስንጀምር ምንም ጭቅላቴ ላይ ምንም ነገር ሳይኖር ነው የጀመርነው። ስለዚህ የመጣሁበት ነገር የለም። I just trusted the process, and yeah, just like look at what we have come up with. So I don't know, in my like professional 10 years of professional career, I've never been on a asatonya the creative process as I've read but it's always fascinates me how things unfold just when willing fully on passionate on ሰዎች ሲቀላቀሉ ሁሌ የሚፈጠረው ነገር is always wonderful እና thank you for being here and for the wonderful ideas, and I can 100% guarantee you that this would be one of the best games we will ever make. Have a good day, have a good night, and የሳምንት ሰው ይበለን። መልካም ምሽት። You guys. ቻው ቻው። Stop it.